Leiset a hin mihem jouse tahsan dan akibang pon, mi abang chun hinkho lui le mihem thahpen kit kiti ho hi atahsan un. Ahinlah mi jousen vang atahsan deh pon ahi. Ahile, achesa kum phabep sung ho ahin mihem khantouna hi ahung sang mama tan, vannoi muntin le vanlaijol lam chana jong mihemte kihettona thei ding bailam chacha ahung umdoh phat ahin, mun abang banga mi minthang, celebrities ho hi masang lai mi abang toh kilou tahtah ahung kihedoh in ahi. Stephen Marbury kitipa jong hi NBA star player khat ahin, China gam a jong ana kichem a, chule coach a jong ana pang ahi. Nikhat chu ama hin achesa kum 100 lampia Chinese thinker le politician ana hi mi khat lim hitoh, ama lim chu akilo dan a social media post in share ahin bol in, totna tagom in hichepa hi leiset danga kona kasopipa ahi, atin ahi. Hiche keu chu ahipon, Hollywood actress Anne Hathaway jipa ma chu William Shakespeare toh akilou lheh kit in ahi. Akidanna kit tah khat chu ahile, William Shakespeare jinu ma chu amin Anne Hathaway ana hi kit na ahi. Cheho tilouvin adang dang jong vetsahna ga man thei ding tamtah aumin, Nicolas Cage kitipa chu Civil War laiya mi khat lim lah toh akilou lheh kit in, German soccer star Mesut Ozil chu Ferrari company hin semdoh pa Enzo Ferrari toh akilou mama kit in, amani hi athina le apenna hon lhani kah bou a kikhe hi kit na ahi. Taiwan actress Barbie Hsu jong chu Communist China gamsunga numei melhoi pena ana kihe Wu Lin kitinu toh akilou lheh kit in ahi. Hichea jong hi Wu Lin thi jou kum khat jou a hi Barbie Hsu chu Taiwan a ana peng ahi. Hijeh hin mihon kidang asah uva alungdonpi pen u chu ahile, hiche ho hi athi jou uva hi hung peng kit u hintem ti hi ahi. Ahinlah tunia isei diuva amen pen hi ahile, adang ho sangin ajat chom jep kit in, Teresa Teng kiti Queen of Asian Pop tia jong ahet u, Asian singer ho lah a min angaisang mama u le ahet mama u khat chu ahi. Teresa Teng hi Taiwan a milham maimai te insunga ana peng ahin, ucha mi nga lah a ama bou hi numei anei u ahi. Aneo a konin lasah lam hi ana thanom mama in, a inkote masang hon perform ho ana bol jin, japi lah a lasah dan ana kijil jin ahi. La lama athepna chu aneo a konin nasatah in ahung khangtou in, hijeh chun hoilai mun hijongle perform bol ding chu angah lel mama jin ahi. Teresa Teng hin thil hoi kiti ho hi angaisang lheh in, traditional mi tah khat jong hi kit na ahi. Teresa hin in natoh imaho jong hi athanom in, numei hina a insung natoh le numei toh ding jouse bol thei apoimo e, ana tin ahi. Teresa hi a-o ngeitah, lasa themtah ahi jing vangin ama hinkho hi dan a ana tamjo in ahi. Teenage ahi laiya konin Singapore a night club khat a manager hi Julian kiti toh hin loi phatah ana hi lhonin, kum sottah ahung kihetto lhon tah jeh hin mun chom cheh a aum lhon vangin akimuto tihtih lhon le kingailu tah in kihoukhomna ding ahao mama ji lhonin, mi abangin amani hi akingai lhon danin jong ana seiyun ahi. Ahile ahinkhoa thilse toset nasatah ato pen chu 1972 kum June lha a chun ahung kipan tan, hichea hi Teresa hi kum 19 bou ahi nalaiyin, hiche nia chu Hong Kong a Julian hung lhung ding ana nga ahi. Ahinlah chea hin Julian hung touna huikong chu Vietnam chungvum lah in toset ana toh in, asunga tou mi 81 jen chun thina ana toh tauvin ahi. Hiche thusoh chun Teresa chu alungnatsah mama jengin, ni phabep sungpi puldou kana in ana mangin, hiche hapta sung sese chu hoimacha in ima perform ana bolpon ahi. Teresa hin Kuala Lumpur a concert abolna khat ahin, aphat seh le a concert hall sunga mi touna row thum ho sese chu mi akibangbang atou jing chu ana hedoh in, aumdan chu agamsunga tycoon mi thupitah Ling Yunfa kitipa hin hiche Teresa tour concert sunga dinga chu amalam touna row thum sese chu a inkote le aloi ho a dinga hi ana chohdoh dan ahi. Ling Yunfa chu Teresa sangin kum 5 in atah jo in, sakol chung tou themtah le Teresa fans lentah khat jong ana hi ahi. Teresa jong chu sakol chung tou thanom tah khat ahi kit in, hijeh chun amani hi ahung kiheto lhonin, ahung kingaidoh lhon tan ahi. Kum phabep sungin ajinei nadi hon chu ahung nailam hitaleh akilomin, hijongleh Teresa hin jinei ding ahi jongleh Ling Yunfa bou toh chun kakichen ding ahin, midang himhim toh kakichen lou ding ahi, atin ahi. Ahileh Teresa chun a career chu Japan gam pam lama jong suhlen be a, Ling Yun support na a kona chepi be ding ahin ti laitah hin, ginchat umlou hil khat in ahin tingtan kit tauvin ahi. 1978 kumin Ling Yunfa chu hetman louhel in heart attack jeh in ana thi kit tan ahi. Hiche pet a chu Teresa hi Taiwan sunga concert a perform abol ahi nalaiyin, hijeh chun athu jong ahi ding bangin ahetsah pouvin, ama jong ana chedoh thei pon ahi. Chutia akisah jou lama chun adongmapa chu athi upna kin ho jong akichaiyin, ana kivuidoh jou man tan, alhan sung ho jong ana kidungdoh tan ahi. Chukum a chu Teresa hi kum 25 ahitan, adongmapa thina cha jong a-up theilou chu alungna mama jengin, alhasetna ho jouse a kona chun Goodbye My Love kiti la khat ahin semdoh in, hiche la asah seh le chun amitlhi in achup ji tan ahi. Ahileh Teresa jong akihambol in, a career chu asunjom in, achesa ho chu nunggeldoh talou dingin akigel in ahi. Hiche phat lailah vel a chun Japanese record company te khat hin Teresa chu Japan a lasa dingin ahin kou kit un. Hiche hin achena lampi nasatah ahin khel in, ama chunga miho kinelna nasatah jong ahin lhutdoh in ahi. Teresa chu Japan a ache masanga chu Taiwan a thil kin poimo tah khat jeh a hi akingah pa angai in ahi. Hiche phat laiya dan um chu ahileh, Taiwan sung alutna a passport chu stamp akitah jou nung le anikho mama a Taiwan adalhah theilou ding ti ahi. Chea hin Teresa hin achesa kum masa lama Indonesia a um laiya immigration lama lamkaipa in special gift a dinga Indonesian passport ana peh chu ahin geldoh in ahi. Hitichun Teresa chun hiche Indonesian passport pa joh chu mangin huikonga leng dingin ana che in, hiche chu journalist khat hin ana mudoh kit in, a nationality akikhel hidin agingmo in ahi. Ajingin newspaper a hiche thu chu headline chin ahung pang tan, Teresa tengin Indonesia passport akichai in a citizenship akikhel tai, tin ahung kisun tan ahi. Chuphat chun Tokyo a Indonesia embassy hon hiche immigrant head pa in Teresa thilpeh abol chu ahetlou jeh u chun, hiche Teresa status kikhelna thu chu thudih ahipoi tin anop lounau aphong ngal un ahi. Alangkhat a Japan Ministry of Foreign Affairs in Teresa chu Indonesian passport manga lut ahi tin confirm ahin bol kit tauvin. Hijeh chun chomlou kah in Teresa umna hotel lama chun police ho ahung un, ni sagi sung ana hentang den tauvin ahi. Hijongleh thil umdan ho chu ahin kholto un, Jakarta lama konin hiche Teresa passport chu legit tah a kibol a gift a dinga kipe ahi ti ahin seichet phat un ana lhadoh bep un ahi. Hiche thilsoh jeh chun amin ana cheman tan, a fans ho a konin agam mi juhdoh ahi tin achung thu setna ngen asei un, adem un, jat chom chom ana seidoh man un ahi. Hiphat chun Teresa in jong chomkhat kichol ding ti lunggel anei in America lamin ana che tan ahi. United States alhun in Los Angeles a film shooting ana bol jing lai Jackie Chan toh aga kimuto kit in, hitichun chomkhat ana kingai lhon in ahi. Jackie Chan in Teresa chu ahoi in aphanan, ahinlah pasal hethem mi ahipoi ana tin ahi. Hiche thilsoh jou nunga chun Teresa chu Malaysia a mihao penpa Robert Kuok chapa tahpen Kuok Chun kitipa toh kicheng dingin engage ana hi lhon in, akichenna ding ni lhon jong gontoh ana hitan ahi. Ahin hiche ahin aji ding pa apinu chun atupa ji ding nu chu hiche a business soh ho jouse angah a, anungsang toh jong akikhen thengsel ding, aloi pasal jouse toh jong akihou kit louhel ding tin demand ana bol tan ahi. Hiche chu Teresa a dinga kinoisena nasatah in akilah in, hijeh chun akah u relationship chu asuhai in akikhenpi tan ahi. Kum 37 alhin in Teresa chun Paris a Paul kiti khat toh ahung kiheto kit tan. Ama hi French mi photographer ahin, kum 15 a dong jo ahi. Paul hin Teresa hi Asia sunga mi minphao tah ahi ti chu ana hetlou ahin, sum le pai jong aneilou, anatohna jong chu kineppi thei tahtah hi kit lou ahi. Hijongleh Teresa chun hicheho chu iman agel thupi pon, chutichun Paul chu Teresa personal photographer in ahung pang tan ahi. Teresa lim ana kap masat pen nia kona chun Paul hin hiche numeinu hi ana dei lheh jeng ahitan. Amani kikah kingaina chu chapang kingai lai bangin lekhathot neocha cha akithot to lhonin kipah tah in ana um lhonin ahi. Ahinlah amakho lhon ding chu gonsa jong hi intin, 1995 kum May 8 nia chun Thailand a Chiang Mai Hotel a aumna lhon a chun Paul chu pam lama neh ding chua aga potdoh kah in Teresa chu a asthma natna chu ahung khohse in kot lam adelin panpi akou jeng tan, hotel staff hon aga vetlhah uva kot aga hon uva chun lhonglai in ana lhu den tan ahi. Hitichun hospital a dingin agenthei pen in apuiyun, ahinlah hiche pet chu rush hour ahi jeh in traffic atam toh ahileh ana damdoh jou tapon ahi. Teresa chu Paul toh akihetto jou lhon kum 5 jou a ama kum 42 alhin a hi ana thi ahitan ahi. Teresa in athi kon ahinkho ho chu Thailand a Chiang Mai kitina mun lama chun ana mangin, hiche mun hi aneo a kona ana deisah khat mama hikit na ahi. Teresa thi jou kum 4 jou nungin hiche gamsung mama a chun Langga Lamu kiti numei khat hi ana pengin ahi. Hiche chapangnu jong hin neocha ahi a kum 3 bep ahi a kona hin lasah ana thanom mama jengin, kum 5 ahung lhin tou a chun lasa minthang hiding ahin tumin, kum 7 ahung lhin tou a chun anu le apan Hong Kong a Teresa Teng cassette ana choh lhon, hiche a kona chun Teresa la ho ahin ngaidoh panin, hiche nia kona chun athanopna lam chu nasatah in ahung pung cheh cheh tan ahi. Kidang tah in hiche chapangnu hin China pao khatcha ahet lou vangin Teresa la ho chu nivei thumvei angai maimai in jong asa thei tan, lha 3 sungin hiche cassette sunga um la 25 ho chu abonin asa them soh kei tan ahi. Alasah dan le a-o ho jeng jong Teresa o mongmong toh akilouvin, hijeh chun anu le apa jong alungdong leu lhonin ahi. Abul a chun anu le apa chun ima gel thupi in anei behseh lhon pon, ahinlah thu chu akithang peh in, achennau gamsunga mihon jong hiche chapangnu o chu Teresa a toh akilou mongmong e ti ahin hedoh tauvin, ahinlah abangin ala alha a lip sync abol maimai hinte tin aseiyun. Hinlah Langga Lamu chu kum 16 alhin a Chinese singing contest a ahung jao a chun thil jouse ahung kihechen tan ahi. Hia chun Teresa la A Thousand Words kiti chu ahin sa in ahile, mipi jouse jong alung adong gamin, a-o sehseh kilou hilouvin, atoi dan, alim, amel, ima jouse akilou soh kei in, Teresa mongmong chu stage a chu hung lut kit hile akilom lheh jeng tan ahi. Hiche pet a chu mi jousen agel u chu ahile, Teresa chu hung kiledoh kit ahitai ti ahi. Kum tamtah sungin mi tampi in Teresa lasah ho cover abol un, ama het jing na dingin jat chom chom in abol jing un, hijongle Langga Lamu in asah vang chu ajat chom beh in, masang Teresa phat laiya phat chesa ho geldoh nan amang un, Teresa chu hung thah pen kit dan in agel leu un ahi. Langga Lamu in jong koima a copy in akigel pon, ama a dingin Teresa la ho asah chu bailam cha a ama hina a kon mongmong hung pengdoh ahin, akam a kona hung gingdoh o chu ama o hilou hile akilom leu jeng tan ahi. Ahile, TV program khat a ding ahin, Langga Lamu chu a crew ho toh Chiang Mai mun a Teresa in ahinkho nukhah ho ana manna mun lam a chun ana che un ahi. Teresa umna room chu masanga bang bangin ana kikoi tup jing nalai in, room sung alut uva chun Langga Lamu chu ache in, window a pon kikhai chu ahohdoh in, polam chu lunglut tah in aven ahi. Chujou a chun akoma sofa kido chu akoh in, hiche chunga hi katou a lekha kasim ji ahi, atin ahi. Ahinkho chesa ho geldoh bang leuvin amit a mitlhi ahung longdoh in, kum 20 jen ana che tan, hiche mun a hi hung kikile kit taponte tia kana gel ahin, hiche mun hi ka in bang bang ahi, atin ahi. Athusei doh ho chun mi jouse alungdon sah in, ajeh chu ama hiche lai mun a hi che jong che khalou ahin, khangdong chapang khat in hiche in mun amasapen a aga chena a aseidoh dingin akilom pon, masanga ana umsa ahilouleh ana chenna sa a kile kit dan a khun akilang in ahi. Hijeh chun mihon kidang asah pen u chu ahile, Langga Lamu hi Teresa chu hi a hung thah pen kit ahidem ti hi ahi. Teresa Teng chu mainland China lama amin ana che mama jongle, hiche mun lama chun vang perform ana bol kha pon ahi. 1989 jouva Student Pro-Democracy Movement ahung um a, Tiananmen Square Massacre aum jouva chun ana seiyin, hiche student movement hi akisuhthip tokah a mainland lama kache lou ding ahi, ana tin ahi. Hiche boina ho jeh chun mainland lama ache masangin ana thi tan ahi. Mainland lama chun ana chelut kha tahih jongle, alasah le a-o chu muntin gamtin le lamlen tin alo in, Teresa ongeina le alasah themna chun agamsung pumpi ana lo in, alen aneovin ana hesoh keuvin ahi. Hijeh a hi kum phabep jou nunga Langa Lamu o ahung gindoh kit a chu miho chun lunghelna le lhasetna a ana nei kit u ahi. Asia sunga media ho jengin jong anunchan, akhanchan le amaisu, a-osu ho abona Teresa toh kilou danin aseisoh keuvin ahi. Ahinlah hitia concert ho abol a minthanna sangtah achan vangin Langa Lamu kitinu hin Teresa teng pha achan vang ana pha jou pon ahi. Alangkhat a sei dinga Langa Lamu hi Teresa teng hung peng kit ahi mongmong ahile, masang ahinkho masa ho hilouva, athi masang ahinkho nukhah lama imacha boina umlouna mun le nomtah ahiloule chamtah a aumna ho tobang hinkho chu alhen tei ding tahsan aumin ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.